Whitehouse, ceisio gwneud lle groesi o brobl ar y foli o'r bediad da gan Lewis Hall. Routledge i Whitehouse, croesi. Ebi, mae'n codi'n uwch na Phillips ac yn penio heibio'r gol geidwad. 3 munud ar 10 wedi mynd yma ar neuadd y parc ac mae'r Seintiau ar y blaen. Draper, nisgybio hi allan i Spender. Whitehouse. Draper ar y llinell 19 ac yn sgorio neu ffasio hi gefn y rwyd yn hyfryd. Heibio Hall ac yn dyblu mantais y pencampwyr. Marriott, Routledge, yn ei derbyn i'n ôl gan Routledge. Draper, ond mae'n taro braich at ac yn gic o'r smotin medda Dean John y dyfarnwr. O fe bwyntiodd o'n syth at y smotin. Draper i gamu fyny ac yn sgorio, does am un gol geidwad yn mynd i arbed honna. Routledge o Draper sy'n sgrechian amdani a Draper sy'n ei derbyn i cyfle mae hat-trick ac yn sgorio ei hat-trick. O fe gadwodd o'i ben yn erbyn y gol geidwad ac yn yr egwyl mae hi'n bedau'r gol i ddim. A dim trosedd ar Darlington, Spender, Routledge i Byrne. Ond gwneud y ddau gadw'r bel ar dir o chwarae, Draper! Wel, doedd yn mynd i fethu hwnna nag oedd. Clod hefyd i Byrne yn gwneud yn dda i gael ei groesiad i fewn. Ac mae'n 5 gol i ddim. Bel yn cael ei chlirio. Dwi'n bell ar Curtis Strong. Bas drwad i Pierce. Neb arno fo a Pierce o drwy goesa Harrison. Unwaith eto, dim llechan lan i'r Seintiau Newydd. A mi fydd Paul Harrison yn eithriadol o siomedig a'i hun. Whitehouse ar y dde, di bod mor amlwg yn y gêm yn creu 2 o'r goliau'n barod. Redmond yn ôl i Whitehouse. Yn ceisio gwneud lle i groesi. Byrne, ond troi o mae'n taro'r bar. Ond mae'r bel yng nghefn y rwyd pryd bynnag. A Chris Marriott sy'n derbyn y llongyfechiadau gan ei gyd chwaraewyr. Gol gynta'r tymor i Marriott, 6 gol i 1. Harrison i Harrington. Harrington, ond mae Jordan Evans yn dwy'n y bel ac mae Pierce yn glir a Pierce i'r gydio ac i gefn y rwyd, ail gol o'r gêm i George Pierce. O fydd hi fawr o gysur mewn gwirionedd i Steve O'Shaughnessy a'i dîm. Just what we needed after the last few weeks. You know, we haven't been great. We've lost a couple of games where could have gone either way, to be quite honest. Last weekend could have been a draw, and weekend before very, very similar result. But you know, if you look at the Bangor game as well, that's 3 defeats in a row. It's not nice, and you know, you look at yourself first and foremost, and make sure that you're doing everything you can to put things right, and that's a nice reply from the players, and very good from minute 1. Chances came, obviously scored 4, disappointed, you know, should have had at least 1 or 2 more I suppose, and then disappointed to come off at the end and, you know, only watch the last half an hour rather than be on the pitch. But you know, hopefully we just take this form as myself and as a team into next week and do the same next week. They've had a little bad spell, and I thought today they're going to take it out us, and they did. To be fair, it could have been a lot more. Keeper kept us in it, you know. Our academy keeper did really well today, so pleasing for him. And George Pierce come on, another academy player, got 2. So overall, yeah, we didn't deserve anything.